Yesus ngoluni totiku hodo haporu sakit gokti hona madiriku rodinasa lakaki lantakas mapatuduhon tuawon panodang mi asaiku halunguto hot maaf dilabungi Jakonau bain siseanmu nagirgir tu podami sai surdukon matanganmu asa tong hutiopi taku pau Yesus Tuhanku Tio pau macai gomos asa unang rusur patu siadalah natikos rapon hodo au mangalo dosa dohot isapi ai sumurut do pangago anggo dilabuki to dimisai tong paian diawon tinobusmi tumpatamu mamaneya pinarbaga Salom madihita saluhutna. Kamang inang dohot sude ruas namar minggu, baik secara online manang offline. Salam sehat madihita saluhutna. Tuhan Yesus nama masuhita. Amin. Pangula Nihuria GMI Kasih Karunia, Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton Mauliate tusude hita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro rap hita toktong marminggu di pukul 8, di pukul 8 Ima berbahasa Indonesia, di pukul 10 Sadawib berbahasa Batak. Tuhan ma namandongani hita saluhutna Mauliate. Kamulai ma ibadata ring mahita jongjong, lostain dehon, Yesus sai ingani. Napuludi
ma Jahoba ale tondiku, jalan asa rohaku, di bagasan mamuji goarna nama diai, puji ma Jahoba ale tondiku, jala unang tung halupahon denggan mi basana sudena. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Yesus Kristus, dot goarni tondi porbadia na tumopa langit dot tanoon, sai di pasaor hon madame na tu tondi tabe. Amin. Jongjong dope hita marede hita sian nomor 154, Purbarita Nauli. Purbarita Nauli, tu sanuk portibion, kararaton hangoluon, tu sudena jolmo, disuruh debata, do tuhata Jesusi, manangise na porsea, dapot hatuaoni, ehebe sasude, lampa purbaritai, binasa hatae, tu salut bangsoi, baritai manggukon, masuk haruani, di maradedo sudena, unang matulakoni, auroti na tutun, nona rapar pangan mang, nanggodang pedo samuna, salut na sesama, sasude, lapa purbaritai, binasa hatae, tu salut bangsoi. Tong sai di paingat, jalma manis siai, ay narodo hamagon, usuli parcahabi, maporus mahato, unang masay lalapin, taluluy mahaluaon, asarap sonang suden, ehebe sasuden, lapak purbaritai, binasa hatae, tu salut bangsoi. Amin. Undul mahamu. Rapita martangyang, ima tangyang panindangyon tamulai ima. Ale amanami na di Banua Ginjang, na manopahami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite holong mi, jalana patauhon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha, uparhatopot hami do naso holongi hami ho, sian nasa roha, tondi pikiran dohot gogo nami, jala dongan ipe dang holongi hami, songon pakaholong ni Kristus di hami, namian do ngolum di bagasan tondi nami, alai hutulak ami doi, marhite-hite pangalahon nami, hutulak hami do tondim, pesesa na sa dosa na hula hami, urupi mahami paturehon pangalahon nami, jala di bagasan panogon-nogon ni tondim mahami, disude ulaon naneng ulaon nami tujuluanon, asa gabi patar di bagasan hami, dohot di bagasan salut halak,
hamuliaon ni panopayonmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom hita martangyang di bagasan rohat tabi. Atas si patogar tondi, ale akadongan dang hurajumi diriku nangsun hutakkupi, ondo tahe uhalupahon na dipudiku, hueaki akka na dijolo, dopak pandangi do hupuspus, dopak upa hamonangan nasian panjauan ni debata sian ginjang, di bagasan Kristus. Rapita martangyang tangyang ale amanami. Ale amanami na di banua ginjang, say pinorbadia magoarmo, say roho maharajaonmu, say saut maromo ni roham di banua tongaon songon di banua ginjang, lehon matuhami sadarion, anguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togian tu pangunjunan yan pangago ay hodo na puna harajaon dohot agugoon ro dia sangapon saliling nililing na. Amen. Konsoria majaha mahita marsialus-alusan lima na dibuat sian pesalmen 130 walu ayat sada rodi ayat walu ring mahita jongjong. Mandok mauliate maau tuho sian nasa rohaku, dijolo ni akka debata paluoku parhinaloan upujiho. Marsomba maau madapok jorom na badiai, jala pujio kumaguarmi alani asini roham, dohot alani hasitonganmi, ainunga di pabalgaho bagam-bagam, tumindi nasa guarmu. Jalusiho doau di arif pangalua-luaki, nunga di papir ho tondiku, gabe margogo rohaki. Saya mandok mau lihat tuhodo ale Jehovah, sude akaraja ni tanoon, sogot ia dung dibege nasida, akka baga-baga ni pamanganmu. Dalam marende do nasida sogot mida akka dalan ni Jehovah, ay timbul do hamuliaon ni Jehovah. Ay timbul do tongon Jehovah, jala ditatap do naserep rohai, jala ditanda do siana dao nagincang rohai. Molo mardalan-dalan au di parsitongaan ni hagogotan, di pangulu hodo au, diondikon hodo tanganmu dopak muruk ni akka musuhku, jala ditupahi siamun mido au. Sai paujuhon ni Jehovah do mangondihon au, ale Jehovah ro di saleleng-lelengna, do asini roham, unang tadikon jadi-jadian ni tanganmu. Gloria Patri. Tindakon ma hata porsea tai tamulai ma au porsea di debata Jehovah hido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai
imana tumbuhan si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, adorang so abubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumani silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala ditanom, mula mangulu di ari patoluhon, na manai tu surgo, laundul pisyamun ni jauh. Manai pargogo Na suatu dosani, disima ibana pa imamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea, diton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panialak Kristen akan na badia. Dohot dia sesaan ni dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak nong mate, dohot dia nguluan na suara sudah. Amin. Hundul mahamu. Tabigema patujolo ni Jamita nang epistel imana nienet sian sada Korin 10:5 ayat sada rodi ayat 10 sada. Apa yut ma ujaha di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Alai naing ma pabotohokku Tuhamu akadongan barita nauli nahu baritahon Tuhamu na jinalo muna naunggabe hajongjongan muna. Lausido parhitean muna gabe malua. Namun ditiup hamu hatana pinaritahon Tuhamu. Ia naso sandok magopo hamu porsea. Aisian mulana upasahat Tuhamu na hujalo ondo. Naung mate do Kristus alani dosata hombar tuna tarsurati. Naung tartanam do ibana gabe dipahehe di ari patuluhon hobar tuna tarsurati. Jadi dipataridahon do dirina tu si Kepas dungi tu na 10 duai. Dungi dipataridahon dirina sahali tu lobi 500 dongan. Na tumorop sian akai mangulu dope deba do naung monding. Dungi dipataridahon dirina tu si Jakobus, dungi tu akka apostel ni Sudena. Alai dipudi ni saluhut nai, dipataridahon do ibana nang tu au, natardok tubu dina sotikina. Ai au do nau mepmet sian akka apostel, nasotama do au nian goaron apostel. Ala naung hulele huriani debata. Alai na diau nuaeng sian asi ni roha ni debatado. Umbahen na dapot jaladang na magopo asi ni rohana tu awi. Ai gumodang do na hulahon sian nasida saluhutna. Alain dada au tahe asi ni rohani debata na tu awi. Atong manang aupe manang nasida songonido parjami taon nami jala songonido gabe porsea hamu ima sahatna martua ma akan nau bege hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Apa sahat ma peliata anon pelian tujolo baru ya. Pelian di tempat do tujolo. Atani debata alai unang malupa hamu mambahen na denggan dohot mangulahon asi ni roha
Ai di halo mohon debata doa kapelean nasongoni. Amin burhat mahamu. Marende hita sia nomor 280 sia ringgas au pabuahon. Namun
tabegema tikting huriatta. Shalom. Mulai tema dituhatta, mulai tema nang dihita salukna di amu manami do inami naro di bagasa tikyot tunganon lama muji tuhatta songoninang amanami inanami dot akka na hinaholongan na marhiti-hite jum selamat hari Minggu marhita salukna. Di minggutta sadarion ima minggu palimahon dung epepani didok di bagasan tema gabi sisyani Tuhan Yesus buah-buah si patakason dihita naparjolo sona somal nungata pasat nakip peliata di ingat tabi dohot tujulu imana gabi dana tu kasni huriatta namangihut kelas kateisasi siri di Patupa secara offline masuk pukul 10.04 WIB jam 2 ima sadarion. Hari Kamis tanggal 10 Februari 2022, rapat perdana Panitia Paskah 2022 di Patupa di gereja masuk pukul 10.06 WIB manang pukul 4 Botari. Di Patupa Muse ibadah gabungan seksi PWMI dan P2MI di gereja masuk pukul 10 WIB manang pukul 6 Botarina. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 di Patupa sermon CLS do Majlis masuk pukul 6 Botarina. Hari Sabtu tanggal 12 Februari 2022 pertanyaan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 7 Bodarina. Akka ruas ni huriatta nomor ulang tahun pardonga saripion adong opat keluarga jala akka nomor ulang tahun hari hati tubuh periode tanggal 1 tanggal 12 Februari adong 10 sia halak hatani tu hatta songon sidua dinasida alai gokma di bahasa hod debata na puna pakirimoni tuhamu ragam ni halas ni roha do dame di bagasan hapor siaun asalam sumur kamu mar pakirimon pinar gogoan ni todi porbadia sude ruas ni huriatta gemi kasih karunia jalan Hang Tua nomor 2 Pasahaton selamat ulang tahun Gajang mamurmuna hipas jalago lasni rohamu tok tong ma tuhatta madongani jalama masuhamu barita arasa niroha nunga marujung ngolu opujuan doli pajaitan na toras ni amata Alfred Hotdi Tonter pajaitan inatai Elviani Borsinaga, sektor Padang Buda 2, tutup usia 72 tahun. Modding na di hari Selasa tanggal 1 Februari 2022 di Medan, alamat duka Jalan Kiwi Pitu, nomor 250 sia Permunas Mandala. Janunga dibuat tu urea di hari Kamis tanggal 7 Februari 2022 di Pekuburan Tanjung Merawa. Tatanya koma keluarga natina koni amatai asa tumiwu tarapul roha anasida.
nama ragam nunga di jo tu hatta amata DS Padita Samidi Siturs STH MC na di hari Senin tanggal 31 Januari 2022 naun di suaton na di hari Kamis tanggal 3 Februari 2022 di Pekuran Keluarga di Desa Basi 22 Kecamatan Serbajadi Kabupaten Serdang Badagi. Mengut dihimbau tusude ruasnya huriatta asa diparkir ma'aka mobil do sepeda motor di halaman PKM Sada Medan ganu ibadah minggu saliling renovasi dope gereja tahun. Obartu pengaduan ni pamerintah asa salukna hita menguton aturan na pinan nabi pamerintah ima tolo M wajib memakai masker, rajin mencuci tangan, menjaga jarak antar sesama. 2M menghindari atau menjauhi kerumunan, mengurangi, membatasi mobilitas yang tidak diperlukan atau dibutuhkan. Jakadongan namar minggu di bagas tabi pinangido asa durung doh manang perpaluan boydama di transfer mahite rekenini garejata ima Bank BCA atas nama Dr. Sumihar Pasaribu do rekening nong tersurat disi ima di Mandiri. Nah tersurat tong nomor rekeningna. Tuaka amanami nanami nanaing mangalian sumbangan tu renovasi gereja Huriatta asa dipasak langsung tu panitia gereja panitia pembangunan gereja manang melalui rekening Gemi Jemaat Kasih Karunia song nomor rekening natar surat di bagasan buletin tahun song nima sakni titing dot buah-buah dihita di bagas sadarion adorang so matangyang hamalimon marede mahita marhide ede nomor 425 ayat sada rodi ayat 2. Tapasada marwata martanyang mahita tapatoro madita di joloni debata. Jauh wa debata nami nahutadahami marhiti Yesus Kristus sipaluhami. Puji-pujian sangapun hamulia ma di sembora nami na pungod diho dot na di bagas na sidabi Tuhan. Maka maulatiun salu na pasu-pasu dok basa-basam
nau kudai hami dia katikina salpu sa tutikion dia kodo hai pason du gugu di hami gabe huboto hami jala dia ko tiki di hami lau madapoton jujum mangan dot minum sian harajamu marhiti hatam nanaing si pabotohoni naposom. Dang ala ni maro nami manang bisuk nami Tuhan, holan ala asi ni roham sabing doi upasupaso Tuhami saluhuna. Songonima Tuhan dia melator nami nang akka pasupasum tu yanakon nami nadi pangaratoa do nilabung nami pe. Do padongan yomu dia kaya nakon nami namar sekolah namang di ulaun soni namang uli roka ni todi lau soni matahe aka nama kasih holi pasu-pasum haso soni anak dohot buru posdora nami salutna Tuhan saina lehonom mulus salutna na perlu hobartu halomuan ni roham asa marhiti lam girgir hami mamuji do pasanga poko di salu gulmi nyungulu nami jalalawas ma hami nang akyana kon nami toktong sihabiari ho Tuhan di bagasan ngulu nami ali Tuhan nami jalibatan nami dang lupa hami mabuan sude akkarongan nami na di bagasan kurak sehat do nong matua ala nunga sudah gogo Tuhan tuhor pasot nami salukna nyonya speaker Dr. Anus Elehu tapi aburu tobing Miss Yohani Gultum amang le speaker JR butar-butar Dr. Saad Simanukalit nyonya Sihotang Boruta Barat nyonya Ceha Siobing Bor Simorakir inanami MJ Napi Tupulu Boru Manurung nyonya Simajuta Boru Tagalung nyonya Siaturi Boru Posunggu Bapak Dr. Adus M. Pohan Songonina amanami Dr. Adus T.A. Siregar Sudina sida Tuhan diakka namasa dihagaliun nang rotu na sida Tuhan alai posdorohanami anggoto dina sida saetong perguguamudo jalaleonomu posirwa dina sida Tuhan dohot pangurusion marhite-hite sian akayanakkon na sida asalam takas di boto na sida nang pediloso aka persahiton manang hagalion ni pamatang alai anggo asi do tolong iroham toktong do sahat Tuhami dalam mungkin adondo sian amanami do inanami ruas nuhuriam naso huguari hami di bagasatikon nang marsahit soni nang sudah gugu nasida betok tong tuhoro bono nami le Tuhan asa tok tong nasida marsio tuho jalat tau nasida managam naung di paradiho hangulua sisa lelingna diaka nama kaporsiaho termasuk nasida marsada-sada nang di begas hatiko Tuhan wa kami do bangso do negara namion pamareta nami sen napar gijang satu napar toru songoni nang akka don nasida saulon akka menteri roli sudah DPR MPR kejaksaan kehakiman polisi dohot abri asa sisada hata nasida sisada tangyang nasida do sada semangat lau padimu-dimu negara namion asa totong di bagasan hasadau dibata amanami wa kami do akarongan nami nang di papungo siap punguan na asingi gabe porsia di hole Tuhan longang doroan nami amereng hasasau ni hatam ay nunga di kokian gudang do punguan siap barana asing juwokku asa punguna sida gabe sada permahan imaho alejistuan nami nunga berkami jalhudai hamile Tuhan laos ima pagawaan nami Tuhan pergugoy na sida asa masihot mamaritahon
danga dong hanguluan sisarina ia so marhite-hite ho. Tungropi tu nasida aka ancaman alai haul manasida Tuhan. Ramoti nasida songop kalau ngomu diaka nau marjuang lau pasanga poko sianaka tiki mulai jong huriam sa tu sadarion. Ada Tuhan nami lau sebon nami nang akarongan nami nama kasugohko pakuling nasida Tuhan. Songon pinakulinganmu Saulus nama bunuh aka siu toko bunuh dituguho gawe Paulus nama maritaun hatami tulia portibo di begasan habaranion nale Tuhan. Postur nami Tuhan tarpatu paholi di begasa tikyon. Alnya Tuhan nami langsung ni manang akadongan nami na marsitaonon na tinarikoni na hinalongon na sida. Tuhor pastor nami asa homa madongani maniroy salut na keluarga na tinarikoni na holong hami. Ima upujuan songinang DS samidi sitorus keluarga na sida Tuhan. Saya pergugui madongani na sida asa toktong marhaposat tuho jala menanda na sida dengan jala uliu sudi akan namasa pinatupam tu akan nama kaulongi ho dia katiki namang ihut asa matoktong marsiohot marhaposiau tu ali Tuhan nami jelebatan nami ubegi hami nang borhat anak nidongan nami Dr. Anjus Hamonangan manurung dot ina nami lusinde panggabean ipe Tuhan keluargaon tuhor bulon nami homa mangalen apul-apul tu nasida asabuy nasida majalo nama saon di bagasa pikiran pengharapan pakirimon na mangulu tu akatek kinangaro ali Tuhan nami nunga pasatami sian pasu-pasum imagabe pilihan nami tujulom siakoro salut nele Tuhan tuku pasatami pei dalam nami doi madok moleate tuho ala ni pasu-pasum nakku jalo hami ala nima panggilan nami tuho le Tuhan pasu-pasu main ajari mahuria mamakai gabe parat na harajamu do pabagahong guarmu jala gabe pasu-pasu nang diakka na nilayan nami ale Tuhan nami langsung nima kanan dulu di tengah nami Tuhan patsarian nami Tuhan posdora nami ay padamu roi aka isi na mga lehon tu sido muse leanommu aka pasu-pasu marlopi gada atong le Tuhan nang marsaring arma hatam marhite-hite ina nami pendeta MU Pajaitan boros ma ina namion marhite mudar munabadiyai torang iro do pikiran na marhite dimto di purbadiyai asa takas jala patar di pasat atam tuhami jala dongani mahami mengukap roha doktor dinami tu manghotsa yaitu mula pihame no saninganon dapotan pasu-pasu marlubi-lubi marhite hatam gabe sonang sowi wakai mulak jala mabuan lasni roha atong udatan nami dope paringan nemo tuan satu tangamu ma upasatami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lau majakon hata ni tu hatta mari di dupai hita sian nomor 308 ay sadaro di tulu laus jongjong mahita saluhutna.
Dame na sumurong na marharuruan siya dibata. Ima na mangatasi roha dohot pangatusyon muna. Marhite Kristus Yesus Tuhatai. Marsaringar ma hatam marhite na kosom. Jalasuan turoha ni akka na ubegisa ruas naung tinobusmu. Parsaoran jemaat kasih karunia. Apala ditikyon amang nabasa. Urupi hami asa konsentrasi hami. Nang mapar rohanami. Asa suan tubuh marurat marparbue hatami. Gabi alus ni hami ganuk marsada-sada. Makuling maho ay radido hami tumangiho. Amin. Horas. Nah hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Turpuk barita nauli marhite-hite almanakta 2022 Gereja Metodis Indonesia. Ni enet doi sian evangelium sinuraton ni si Lukas di bidu na palimahon di ayat na parjulo satu ayat 10 sada. Namun ada orang so pinasahat barita nauli sebagai gereja episkopal nunga diutus marhite konferensi tahunan Pendeta Jaforman Saragi STH gabi pimpinan jemaat Tadison mau lihat ya mang untuk mimbar naboi pakai hami pasahaton barita nauli sebagai keterlibatan nami kebetulan berafiliasi di gereja ta namar tuon. Jadi mau lihat di amang pimpinan jemaat mau lihat di parsaurat tasadarion. Evangelium Lukas bidu 5 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Songonon padokna hujaha di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Jongjong di topi tau Genesaret do ibana sahali di nani ronguman ni natorop ibana laho ubege hatani dewata. Jadi tongon ma di ida dua parau di topi pasir. Ai pardekei nungaruar maburi jala nasida. Gabe di bongoti ibana ma parau nasada na di sisi moni jala dipangido tu ibana asa dipaholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parau. Asadung masohot ibana merjamita ninna mamadok si Simon. Lugai ma tunau bagas jala sapakkon hamuma jalamuna asa dapotan. Gawin ni na si Simon ma mangalusi guru. Malipas saborngit do huhalo jahon hami. Suadong dapot alay mga sahon hatami olo do au sumapakon. Ipasaut nasida mai gawe dapot nasida ma deke matcay godang pola maribak jalai. Jala dihilap nasida ma dongan nasida na diparau nasada asaro madongani nasida mabuat sa rodo nasida gawe diguhi ma parawi duatsa maradu lono. Marnindai si Simon Petrus marsoba ma ibana rotu jolon di Yesus uhut ma didok laho mahosian ahu Tuhan ay halak pardosa doau ay terhalomong do ibana rodi sude dongan nai siala deke nabi nuat nasidai. Songoni dorang aka dongan ni si Simon, si Jakobus do si Yohanes, aka anak ni si Zebedeus, jalanin na Jesus mamadok. Si Simon unang homabiar olat nion maho gabe si jala jolma. Di padarat nasida ma aka parawi
ditadikon nasida mai mangihuton ibana songonido sahatna nomor tua ima natu mangihon hatani debata huhut mangula hossa. Amin. Nah hinaholongan molo perikop Lukas 5 ayat 1:10 sadaon sasitongna molo pokok manang tema secara perjanjian baru didokot doon pajalaon ni si Simon Petrus. Alai adong do nalobi ubal gasian makna na menceritakan taringot tu penjalaan manang perek rutan ni sisian na perjoloi adong do pen na ubal ga pesan-pesan taringot tu cerita pajalau nak kiningan. Jadi di balik mujizat penangkapan ikan yang luar biasa ada makna yang lebih penting yang ingin disampaikan. Marhiti turpuk naung tajaha nak kiningan. Ima pajaon ni Tuhan Yesus di si Petrus gabe sisianna. Merespon tema kita gabe sisian ni Yesus. Sisian murid pengikut yang fanatis. Fotokopi, kopi paste ni guruna ima sisian. Jadi sisian ima kopi paste ni guruna. Songo dia guruna sasitongna songonima sisianna. Pangihuton barita nauli nataringot tu si Petrus di bagasan turpukon adong musedo pangujion. Jadi ada rekrutmen, ada testing. Adong do pangujion. Gawe sadadalan ni Tuhan Yesus lau merekrut, lau menempah, lau membentuk, lau manopah ima sisianda na parjului. Dalam napinaken ni Yesus tarida dui sian hatana tu si Petrus tacatat di bagasan turpuk tasadarion paling tidak tolu hal. Di bagasan tolu catatan ayat. 10 sadai taberang di sian non adong paling tidak tolu padohan ni Yesus sebagai bentuk sian perekrutan, sian penampahan, sian pajuun ni Yesus. Taruhat tu si Petrus sebagai murid perdana, sisian na parjolo. Songoni masa terus nanon tu aka sisian na mangihut. Na parjolo berengot tamai di ayat na patoluhon bagian B. Di ayat na patoluhon bagian B, boy tajah dah, boy rapak molodong bibelta tajah mana? Tamulai saja masian A. Satu ujung ni ayat tolu andon. Sada dua tolu. Gabe diwongoti imana ma parauna sada nasi Simon. Jala dipangido tu ibana asa dipaholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parau. Asa dipaholang parawi. Adalah patande. Au mabayakon ngasaworngin manipat dang dapot manangaha. Akhirna mulak ma nelayanon tutopi. Dan biasana karejo dihalakon ima payas-yason. Memberes-bereskan apa yang belum beres. Kecewa, kesal, male, mengantuk tanpa hasil. Romusedo pe Yesus naung dipayhut-ihut jol manatorok
Nah ingin menjadikan parau ni si Simon gabe sarana inganan tempat marjamita. Bayangkan kesalnya. Mana nunga sengaja menyingkir sautik untuk menghindari keramaian. Nunga dipayas be para unaon. Alai tiba-tiba romo se Yesus madokon paholang para wisautik sian pasir. Maksudnya tolong geser ke sini. Saya mau pakai menjadi tempat, menjadi sarana, fasilitas, tempat mengajar, tempat menyampaikan firman Tuhan. Ana tawereng disi damang dainang nahina holongan. Sahat mulai sian najolo satu sonari perekrutan ni aka natarjau mangula di bagas coro ni debata. Kunci utama ialah mau kerjasama. Mau kerjasama. Dibereng si Petrus torop jolma imana menghindar. Alai Yesus napapungu jolma na torop di topi ni tau Tiberiasi menginginkan supaya Petrus menyumbangkan. Asa si Petrus mengaliat tupak. Asa si Petrus memfasilitasi pekabaran Injil di tempat itu melalui sarana perahu miliknya. Bukan gak bisa Tuhan melakukan mujizat apapun. Unang pala taratak, unang pala kanopi. Gedung songon mahliga kerajaan peboido di patu pa Yesus. Ai penguasa dari bana jala Tuhan ni sudah Tuhan debata sito panasana adong. Alai mana perjolo paholang sautik parawi buan tuson naing hupakei gawe sarana para raton harajaun di debata. Buan na adong diho pakai artami pakai haradaun mi perlu adong kerjasama naing huangkat ho gabe pangula di tonga-tonga ni gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia. Jadi adong ujian, adong tes sejauh mana kesiapan haradeon, sejauh mana pengorbanan, sejauh mana kemampuan, sejauh mana ketaatan dari seseorang yang dipanggil. Diuji Tuhan Yesus do si Petrus naing boto onna molo naradedo rohana. Jadi haradeon adalah keutamaan. Kesiapan adalah keutamaan. Enggak ada di situ emosi-emosian. Haradeon artinya molo ita parrohahon dalam sekumpulan dak danak tarida do disi bahwa adong do di antara ni 10-20 dak danakon manang sekelas dak danakon bola ka guru tarida do disi adong jiwa pemimpin, adong jiwa care, suka berbagi, suka peduli. Tarida do dison nang ujian napinaken di Yesus tu si Petrus. Bayangkan dalam hati kecil, aduh kesalnya, udah bersih, udah dicuci, sudah sial, sudah ompong, nggak dapat apa-apa, masih lagi dituntut untuk memakai sarana, memakai perahuku. Kesal. Tetapi itu adalah ujian yang dilakukan Yesus dalam perekrutan itu. Dipangido Tuhan itu partisipasi. Dipangido Tuhan itu pangurupion tupak. Dipangido Tuhan itu kesanggupan dot respon. Nang peboi imana melakukan mujizat nabalga. Poin dina perjolon ima
untuk gawe sisian nih Tuhata Yesus Kristus. Ikon adongdo keterlibatan neganup hita sebagai bukti bahwa hita sisian nih Tuhata Yesus Kristus. Ada amin? Napa doahon? Lugahon matunau bagas. Ayat 4a. Lugahon matunau bagas. Asadung masohot ibana marjamita ninna mamadok si Simon. Lugai matunau bagas. Jala sapakon hamuma jalamuna asadapotan. Apa-apaan ini? Makin bingung si Simon ya. Simon profesinya adalah nelayan. Dari dulu nelayan. Tiberias itu ialah tepi danau Nazaret. Genezaret. Jadi hal ikan, danau, dan hasil profesional. Diwotoi mana do Yesus nasian Nazaret tumbuh kembang secara fisik sebagai tukang mebel. Marsiwoto ada nasida. Ngajari pula. Lugaho matunau bagas. Apa-apaan? Nelayan identik dengan berlayar malam. Ikan identik dengan hadir malam. Kalau yang ngahu bereng memang. Ngahu bereng. Kalau kita di Genezaret. Tari dado mulai sianan. Bisa dibalik-balikan. Apa itu namanya? Lebanon. Bukit-bukit Lebanon. Sianido turun. Nah dirangkum di Raja Daud. Oh sungguh alangkah indahnya. Apabila bersaudara hidup rukun damai. Seperti minyak yang meleleh dari kepala ke jenggot ke jubah. Dan seterusnya begitulah mengalir berkat bagi orang yang rukun dengan damai. Berkaitan doon tu lubuk nahya ditunjuk Yesus tu si Simon. Lugahon solumi tu bagasan, tu bagas. Keru dia ya. Bagi kawan-kawan yang sudah pernah bertandang ke sana akan lihat di kawasan itu keruh. Ada larutan air belerang, hangat airnya. Ternyata ikan suka di air hangat. Pantas di laut Indonesia ikannya nggak tanggung-tanggung. Sampai banyak pencuri dari luar negeri. Tunggu di manang di sana, satu sanari terjadi. Yesus mengerti. Yesus maboto, Iwana maha tahu. Dia tahu, lugahon tunau bagas. Simon berpikir, ayah ada idokon guru namion. Masa boring inau guru, ngaloja hami guru. Apes, nol hasilnya. Dangadong manangah dapat tami. Alaya ladi dokok kodo, ala kodo madokon. Oke lah, aku lakukan. Kuasa didak Tuhan Yesus sama nih. Naparjolo, lau mangapuli rohani si Petrus, ay nunga marsak roh. Nunga gundah gulana. Nol hasil. Pulang kecewa. Marsak male kecewa. Sifat Yesus yang berbelas kasihan ialah mencari jalan keluar, solusi. Jadi Injil Lukas mencatat bahwa Yesus parholong roha. Tuhan Yesus adalah Tuhan yang berbelas kasihan. Lukas sendiri seorang dokter medis. Sangat peduli dengan orang-orang bawah, terutama yang sakit-sakit. Rasa sosialnya tinggi sekali. Mana sangat menekankan alani belas kasih ni Tuhan, alani asih ni rohani Tuhan Yesus, asih rohana, sehingga dok iwana lugahon tunau bagas. Apa yang terjadi? Ini ujian yang luar biasa.
Uji makan luar biasa, unang na biasa-biasa. Kalau yang biasa-biasa itu biasa-biasa. Tapi hal yang luar biasa, mari kita kaji. Mari kita kaji. Nama sana hinaholongan. Uju mulai kita berhadapan tu kasus COVID. Terjadi. Usah diri bingung. Ada pengumuman. Usia lansia tidak boleh ikut berkumpul. Berkumpul pun hanya sekian persen. Kalian mau lihat mak pengumuman di Pamareta Nabodari dohon Nasogotan yang 60 tahun ke atas jangan keluar-keluar kecuali sudah COVID. Tolong ikut semua COVID ya men. Nggak biar dah. Ikut semua vaksin. Berantas itu COVID. Asa boy hita keluar, asa boy hita marsaur di parsauran mingguan. Ada sesuatu naik baru na ikon berengota. Gimana di dokna new normal. Nasomal hita mabain undangan ribuan, sangado cukup mah holan ono puluh halak. Saud do ada ti kan? Saud do. Bahak do acara nih halak Batak berdalan dengan. Berdalan dengan. Nasomal udang atas satu. Sudah penjuru mata angin. Alai ujungna dengan keterbatasan saud do muli gelek tai. Saud do ro parmaita, saud do ro helata. Saud do aka ulota. New normal seakan-akan meninggalkan kebiasaan yang sudah biasa, masuk kepada kebiasaan yang tidak biasa. Alai sifata sahira back to basic doa teh. Ayo uput tapi najolo belum berpesta sahuta dong. Sahutan. Hutan naik terbatas dong. Alai sonari sahuta boido sa Indonesia. Saat ada undangan sian Jakarta tuh hita kan? Do sian akan lihat na lulu. Lain new normal sonari diajak hita untuk membatasi diri, membatasi jarak. Membatasi malas, harus rajin cuci tangan. Kan hal-hal naso biasa doi. Toki-toki cuci tangan. Atur jarak. Dan boy berkumpul. Rame-rame. Ikon vaksin. Aturis ada ngado hotai vaksin. Teleponnya kedongan, ada demam? Tidak, karena kawan-kawan yang sudah lebih dulu memberitahu. Langsung makan paracetamol, banyak minum. Tak usah terlalu capek dulu. Ya puji Tuhan, nggak ada apa-apa. Terasa sih pegalnya ada, tapi bisa teratasi. Dan demam. Hal-hal naso biasa. Mana biasa Tuhan? Arian disuruh ho hami madang gurhon jalan ami tu nau bagas. Badia dongi. Dakya masai. Alai ternyata gereja nunga terbiasa sa sitongna, molo raja kita majalah sejarah. Nunga terbiasa melakukan hal-hal naso biasa. Contoh, gerakan Martin Luther. Menantang kebiasaan Romawi, gereja Romawi. Tangani William Booth menantang kebiasaan-kebiasaan yang sudah biasa. Nang pesipatan lucu tahilalat bala keselamatan, adong jenderalna, adong kopralna, adong prajuritna, bala keselamatan. Wesley yang mereformasi gereja kerajaan Inggris, Anglikan. Martin Luther, nama reformasi. Kalau bahak dope, kalau saunari di negara tahun, di gereja juga ya kita lihatlah. Revitalisasi, baik revitalisasi aset, revitalisasi iman, revitalisasi hidup kemetodisan. Tadi dituntut gotong royong, ikut berpartisipasi.
Tuhan tidak pernah mau kerja sendiri. Menuntut kerjasama. Buat tusok paraumi. Lugahot tusan. Ahana masa nahina holongan. Uji mana luar biasa. Uji mana luar biasa. Ujungna heran mana sida. Ai sampai mariwak do jalan nasida. Bahkan di jauh do muse dongan nasida. Parau na dua ope, parau ni si parau ni si Jakobus pe. Gok. Maradu naing maribak. Maksudna nahina holongan. Sepanjang kita taat pada perintah Allah. Tu pareta ni dewata, tu hata ni dewata. Di simahita terlibat di pajauan gabe sisian ni tu hata Yesus Kristus. Berani melakukan apa-apa yang tidak biasa. New normal. Kita kembali kepada yang tidak menjadi biasa lagi bagi kita. Nasaula kan marsak doa boa nama, buntu nama, nama ihutonoton. Alai puji Tuhan. Habis di live streaming kasih karunia, ambil gereja metodis Wesley Palembang, langsung ke Jakarta Pusat, ke Bandung, masih lagi gereja tetangga GPIB di mana itu namanya Batam, Siantar lagi, dan kadang-kadang 5 kita nikmati ibadah dalam satu hari. Jala songon di donang kesimpulan di tonga-tonga ni akadongan nah menganalisis nah membaik kesimpulan taringot dampak pandemi pengaruhnya kepada digitalisasi penginjilan dan seterusnya. Ternyata saunarion nahina holongan pekabaran Injil pajuon ni dewata pajuon ni dogarna pamaritaon barita nauli marhite YouTube marhite alat-alat medsos dan seterusnya. Ternyata semakin berkembang dan holak na persiabe na tumangi honi alai halak silebape ngadohot menikmati pekabaran Injil marhite-hite peranan digitalisasi. Nahina holongan di bagasan goarni tu hata Yesus Kristus. Dungi saha mahita tu kesimpulan na patoluhon unang homabiar olat nion gabe si jala jolma maho. Unang homabiar olat nion gabe si jala jolma maho. Ayat 8 bagian A. Marnida isi Simon Petrus marsoba ma ibana tu jolo ni Yesus hut manidok lao maho sianau Tuhan ai halak pardosa doahu. Halak pardosa doahu. Alai didok tu hata Yesus unang homabiar ayat 10 ay olat nion gabe si jala jolma maho. Pesan nanaing sahat tu hita di ujung ni jamitat ta sadarion nahina holongan. Talileng sotatadda dirita songon si Simon Petrus berarti yang layak do pehita menjadi bagian sesian di Yesus. Dung dibereng si Simon Petrus keajaiban halongangan namasa. Wah, berarti ini benar-benar Tuhan. Kekudusannya, kemuliaannya, keagungannya tidak sebanding dengan saya sebagai nelayan. Lamahu Tuhan, dang talupau. Lam hutadda diriku, lam mabiarau. Lam hutadda diriku, lam mabiarau. Lam hutadda hamuliaun ni Tuhan, lam mabiarau. Nasetalup doa Tuhan. Mersobaro tujolomi. Gak talup, gak layak. Tetapi justru ketika mulutnya mengatakan aku tidak layak, disitulah panggilan keutamaan, panggilan amasnya. Olat nion, angkatokku mahoga besi jala jolma. Ini es kamu. Kau murid yang paling layak. Sisean napatut. Gabe ula-ula di tonga-tonga nih harajau nih debata.
Dia murid paling wahid, murid pertama sebelum merekrut ke-12 murid lainnya. Nah, hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Asa lam layak hita gabe naposo ni dibata, gabe sisian ni dibata. Disondang adong kategori-kategori pendeta, bisop, DS, pendeta resort, ketua ketua WIK, apa itu? Sektor, guru sekolah minggu, seksi, gak ada. Alai sudah halak na persea dimungkinkan do gabe sisean di Kristus, jala ikut do gabe sisean di Kristus. Alai tanda keutamaan bahwa hita disentuh hatan itu hata sadarion ima boy hita longang. Kita harus salut, kita harus sujud, kita harus merasa bahwa tidak ada artinya apa-apa kita dibandingkan dengan kemuliaan Tuhan. Sepanjang kita mengatakan aku layak, aku bisa, aku sanggup, sudah lulus KTJ, lulus teologi, punya predikat STH, MTH, atau apapun semuanya itu, doktor, profesor yang sangat mengerti tentang teologi, firman Tuhan mengatakan bukan itu. Panadaon diri songon si Petrus, ido pengangkatan mutlak gabe sesean ni Kristus. Ai halak pardosa doau. Orang yang mengakui dirinya lah halak na berhak melakukan perubahan gereja, melakukan perubahan bangsa, negara adalah mereka yang bertobat, yang sudah mengalami mujizat kuasa kebenaran Tuhan Yesus Kristus. Halak naung mengalami perubahan pribadi, halak naung mengalami panadayon di Tuhan Yesus, akaima na terrekrut, terangkat gawe sisian ni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion di jauh ibana hita, ya mungkin kita berbeda-beda caranya. Mandok kita mulai dengan cara Tuhan. Apa itu cara Tuhan? Apa profesi kita inang? Apa profesi kita mah? Aha karejota. Medsos tai mulai dokon halak sana di jarimu adalah harimaumu. Ganti aja. Jarimu adalah berkat. Kata-kata satu kalimat saja pun. Kalimat yang merangkul, kalimat yang memberi kepercayaan, kalimat yang memotivasi, itu sudah berita Injil. Itu sudah berita Injil. Kata-kata yang menguatkan, mungkin kita mengatakan hanya Yesus sahabatku, Yesus sahabat yang benar. Itu sudah berita Injil. Enggak perlu panjang lebar saat ini, enggak perlu panjang lebar. Pendek-pendek saja. Buat di Instagrammu, buat di grup WA-mu, buat di Facebookmu. Tidak usah rame-rame di sana membongkar kejelekan dunia ini. Tak usah. Tapi buat di sana berita-berita baik tentang Yesus. Berita-berita baik pengenalanmu tentang Yesus. Berita-berita positif dari gerejamu. Itu sudah perekrutan. Itu sudah bukti bahwa engkau terrekrut, direkrut, diangkat, dilantik, dipercaya oleh Tuhan Yesus. Gabe sisian na tutu di tengah-tengah ni ulaonna, terutama mimbar sadarion marhite Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia. Tidak ada kata tidak sanggup. Tidak sanggup berkata-kata, senyum. Tidak sanggup bercerita, satu kalimat saja. Tidak sanggup marjamita, kor. Tidak sanggup itu kolektan. Tidak sanggup itu apa saja. Partisipasi untuk gereja kita adalah sebagai bukti bahwa kita sisean natutu, murid yang benar di tengah-tengah gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. Tangya kita. Amang nabasa mau liate alanunga hubereng hame sian hatam mi berdo caram lau merekrut naposom akan haduk tu logika
ido di patupaho. Alai dia kapangoloi terbukti do dapotan nasida asini roham. Jala taruli nasida di juho gabe sisianmo. Satu tikion gabe barita nauli nasida lang dihami pe. Jala hami na tumangihon hatami pe Tuhan sadarion. Nunga di pioho hami. Asa gabe sisian na tutu hami di tonga-tonga ni harajaonmu. Mau lihat ya Tuhan, dang tarula hami sian gogo nami. Hari yang dipangido sian hami perak mas dot gogo. Dipangido sian hami roha na serep marroha. Hati yang merendahkan diri di hadapanmu. Ido diangkat ho dipatiboho pinuji maguarmu. Mau lihat ya madiho marhiti Yesus Kristus. Tuhan naung paluahok kami. Amin. Imahita jongjong. Yahamadi hita songon jauh-jauh sipul ne jamitan daung tatangihon nak kiningan. Dada saluhut halak nama dok au Tuhan. Bongot sogot tuhara jaun banwagi jangi. Holan akan namangulahon lomani rohani damang. Na di banwagi jangi do. Matius bidupitu ayat 20 sada. Tapuji Dewa Tatai. Sini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni debata ama pardengkan basa jala parsauran ni ton di perbadia ma memasu-masu mangaramoti daging dohot terdim sian tikion rodi saleleng ni leleng na amin.